Darko. Pomaže Bog. Ja sam dr. Danilo Vasojević, autor zbirke Košmar i košara, sin i otac, zauvek odbojkaš i ribolovac, pesnik i pisac, oralni hirurg i od večera svima vama veliki prijatelj i drug. Dobrodošli još jedan. Oni bi da mi cer premeste, da kolubarom zalivaju svoje keste, ne da drinom voda nestane, ili možda da se umjesto nas ovde nastane, preće nas da nestane, ne nadajte se, dokazali ste šta biste i vekovima ništa od toga ne uradiste. Oni bi da me nateraju da se košare zaborave, da preoru moje grobove, da mi kuće presele, da me sa Kosova isele. Voleo bih da pitam naslednike vaših prestola, odakle vam više volja, jer nismo mi slabi, možda to vama greškom deluje s polja. Cer je Bor, Drina umorika, Koluvara jela, Stasita je moja domovina cela, a to što moje srce ne da, stranče, možeš samo da se nadaš, prećeš moje srce iščupati nego da ti ono nešto naše preda. Isto ti je to rekao i moj pradeda i svi pre njega. Kada se Srbija spomene, treba da se prekrsti moj stranče i ustane. Anđeli sa Košara, jedini put su anđeli sa neba sišli, tog proleća su zemlji najbliže prišli. Plakali su uz praznik uskršnji, karaula i krševi Košara, poslali smo mnogo novih Lazara, žrtvovali mnogo mladih glava, odsekli nam mnoštvo belih krila i krvlju smo isprskali anđele, popunili redove Obilićeve, izginuli za zastavu Srbije, Košarama svetle pale glave, krvava se magla na tom vrhu digla. Nije mladost naša drugačije mogla, iznemogla se pobede domogla. Sneg i stena, Košare su ta brda kamena, majčinih su suza uspomena, a davno su usle začutale, od Mojkovca nisu mrtve brojale. Majčin krik i borbeni huk, srpski je to ton, Košare su srpski iskon i uspon, Košare su srpski zaklon. A junaci kako su umirali, anđeli su oni postajali, krila im je podario Bog, svakog od njih nazvao je svog. Reka plača suza neposlušnih, nema zbog njih nigde ravnodušnih, i da znate, braćo, zbog svih palih vas, zato ima danas nas. U raju ste, ja verujem, hrabrošću ste se uspeli ka večnošću, bezgraničan ja vam želim let i neka je večna slava anđelima sa Košara. Hilandarska ikona jednog povečerja tog 24. marta još se jedno čudo desilo. Svakog monaha zvono koje se samo začulo na Svetoj gori uznemirilo. Trojeručica proplakala, prema Kosovu se i svaka svetinja okrenula. Nad Svetom gorom kiša, a vojnici kod Boga direktno iz rokova juriša.
nisu tako zvonila još od Vidovdana, a nad srpskom decom zvuci uzbune sirena, uznemiren zauvek mir Hilandara, molitve naših manastira u porti manastira, a na nebu krvava ikona herojima sa Košara. Božuri, presađuju vile koren cveta koji samo cveta u tom delu srpskog sveta, a boja koju ima to cveće, te su boje sve srpske nesreće. Cveto je samo na Čegru i Gazimestanu, a posle novog boja kosovskog sa Košara vile popele su Božuri na tu planinu, da im koren u krvi pliva i krv koren zaliva, zato i Božur crven svaka glava jedan cvet, zato i taj cvet svet i zato na tim poljima ima samo Božura, a nema kukolja. Krvava trava, krvav cvet, krvavo polje, krvava i stena i planina, zato smo mi na Kosovu stalno i zato se tamo daleko brani otadžbina. Srpski kalendar izgleda kao kod vojnika, prekrižan, od tuge uveo iscepan ceo, prekrižan i Vidovdan, precrtano i Sretenje, Božiću dan ne vidim, valjda bi da se i njega stidim. Kalendar sa srpskim svetinjama, one bez krstova, manastiri bez ikona, kao da bi se desio smak svih svetova. Ne nazirem ni jednog sveca, kao da smo narod pao sada i pao sa meseca. Oduzeli mi redno svakog čudotvorca, kao da sam rođen sada i to bez oca. Kažu da se ona ponavlja, ali nas Bog u istoriji dokazano nikada ne ostavlja i ne ljuti se što ga moj narod ponekada zaboravlja, a Srbiju večito Bog obnavlja, bitno je da on nju ne zaboravlja. Osvanuće novi kalendari, opet će to, braće i sestre, biti Božji spomenari. Kada Srbin ćuti, kad god i gde god da sam se Srbijom kretao, i pogled i korak je kretao na Kosovo sveto, nismo mi pobegli. A to kako i zašto smo oterani, objasnit ćemo mi to jedanput kada ne budemo više proterani, kada ne budemo kao danas u ćošak priterani, ponose naš ne dira kakva god je u pitanju sila. Jer kad Srbin ćuti, on se u stvari ljuti, a naneće nas na Kosovo ponovo više sile i puti. Da Srbin ne progovara, on sa Bogom razgovara, sa njim se i dogovara, i pitanje je dana povratka na Kosovo srpskih vladara. Kakva god da ga sila muči i udara, on Kosovo ne zaboravlja, ono svetinjama mašta, i u glavi svakog Srbina se kao iza brda valja, braćo, svašta. Sada ću vam pesmom Nevenu Milakoviću najaviti mog velikog prijatelja i vašeg, a on je autor vaše himne, Bila sa Košara. To kako ga je Bog probudio, čudotvorac dotakao, viša sila nagradila, vila prisvojila, naručje prigrlila. To ne može pesmom, ne može ni slikom. To što je Neven Milaković napisao, to ne može da se objasni nikom. Sedim jedne noći s ovim pesnikom, taj sto neki plameni sjaj sa neba obasjava,
shvatam kako mu je u san doletela vila sa Košara, kome nego njemu, tim perom pisao je sam Svevišnji, a vama, heroji moji, sam Neven podigo večni spomen. Uz 3 krsta pokraj Hrista i krsta, uz tu himnu poređuje Neven sve heroje i na nebu anđeli sa Košara mirno stoje. Mi uz tu pesmu slavimo svoje, plačemo, ali ne klečimo, pobedi kličemo, unovećemo sa njom na usnama da ju lišamo, sve mrtve nezaboravom prekrivamo. Znam kada gore budem sreo Njegoša, kada vidim Lazara, kad zagrlim Miloša, da će svi znati za pesnika Nevena Milakovića. Polažemo, braći i sestre. Opomena. Danas, kad ste mi srce iščupali, jezikom nateklim od žuči, izraslinom nepotrebnom, što bespomoćno traži riječi, tromase i napije i muca, poručujem vam, đavolji vazali, ja potomak velikih soraba, ovako grešan i mali. Na dlanu mi umjesto stigme Hristove raspeto Kosovo i dalje kuca. Danas kad ste mi bezočne hijene mrakom bez lijeka oči iskopali, gledam vas prkosno u oči plašljive, u duplje, u sakle što se od svjetla kriju i poručujem, ja potomak svoje djece ovako grešan i mali. Biće dovoljne suze moje da cijel kosmet od vas umiju. Danas ste mi sluge, sluginih, slugu, vlastitim žilama umorne udove u mrtvi mor vezali, pa ipak vam poručujem, slobodniji nego što ćete vi to ikada biti, ja ću, potomak Božih slugu, ovako grešan i mali, ja ću Kosovo sveto i vezano osloboditi. I što god mi učinili, koju god naredbu ispunili, bilo ljudi, bilo demona, makar me lažima prljavim u crnu zemlju zakopali, neću vam dati mira, potomci kameleona, ja, potomak svetitelja, ovako grešan i mali. I makar još 1000 puta prevjerili i jaja kukavičja u tuđe gnijezdo položili, poručujem vam u ime naroda moga. Mislite da ste nas porazili, ali tek ćete vidjeti svojega Boga. Vila sa Košara. Krvav mjesec vrh Košara, grobice ga srpske skrile, jezni mehov mrak damara i jecene gorske vile. Smrtnim lovcem šuma zbori, vratite se, braćo mila, zar vam muški rs ne koji posestrima vaša vila. Odsekli je psi uvojke, suspila je morska hajka, ali se ne da zor djevojka, a gorkinja naša majka. No krstač one straži, a manet vitezova, junačke i upravne blaži, starom pjesmom sa Kosova. Tiho tuži i zapjeva, ne navikla na okove, ko Kosovka negde djeva, mrtvu braću pjesmom zove. Vratite se, sokolovi, vratite se meni, amo, traže od nas pradjedovi da dušmani išćeramo. Dižite se, div junaci, počivati ne smijete, treba jaran da se zbaci i da opet pominete. Nema kosmet ko da brani, trulije su njene kosti, dižite se, opjevani, a njima nek Bogu kosti.
Oni mrtvi svjetopode nisu li bili živi, ajte, braćo, ustavi, rode, juriš, sokovi sivi. A ja gledam, liju suze, gdje mrtvi živi sude, ko nam braća dušu uze, svi za milom, mi smo umre. Posljednji poklon apostolima za Košar. Tišinom prijeti noć bez mjeseca i kišni oblaci zvijezde tule. Ko apostoli sa Hristom, djeca i zadnje slobodne karole, čekaju osvjet sudnjega dana uz blagi titraj moštane svijeće, smrtnih će sjutra dopasti rana, ali nijedan izdati neće. I za njih Pilat sprema raspeće, davno su svjesni svoje presude, ipak lice im blista od sreće. Svi će izginut, ali nema Jude na ovom mjestu odsudnog boja, gdje svjetlost krvlju tminu rastače, gdje srca jekom pucaju, koja od kanonade odzvanja jače. Gdje se nebo vjerom otvara u vječni život, u otadžbinu, ovdje u strašnom paklu Košara, jekuju sinovi s Božijim sinu. Nebeskog carstva vjerne ikone, sveti ratnici besmrtni, čiji podvizi legije morske razgone, posmrtni poton majici Srbije. Košare. Košare slutim, noća spavaju, košmarnim snovima pravednika. Kos se ne čuje, ni psi ne laju, ni šuma slabog, ni strašnog krika. Ni huk potoka što šumom teče, ni škrip šrapnelom ranjene grane, još jedno gluvo sa glasno večer, kosti se ovdje ćutanim grane. Ovdje je njihova mrtva straža, graničnih kamen otadžbine, raka od strane izdaje draža i brižni šapat, boli li sinu. Bole li više dušmanske rane što te družba zaboravila, ne boj se čedo, mora da svane, izdrži radosti moja mila. Izdrži diko, ništa ne reci, šutnja se tvoja čuje do Boga, znam da ne bole šitarski meci, noćorci roda vjerovnog. Kada najzad zora zarudi, kad sunce crne rastera sjene, tvojom će šutnjom suditi ljudi, da srce mi teško nema cijene. I da se svijet pogani vara, neće se Srbima doći. Ove pjesme koje sam napisao na dan kad se upokojio moj brat, general Božidar Delić. General. Može li se roditi sunce u Srbiji ako nad Prizrenom prvo ne svane? Upitak davno, slavni generale. Ti si, znam, brate, odgovor znao. Tvoja duša tvoja vojska od ovog svijeta ne bješe. Kad si ono muški pred Tirjane stao, poput naših bogolikih praotaca, kad mu ono nisi da korak ne dao prema našoj namučenoj otadžbini, tad si mjesto sebi, brate, zaradio. Među vitezove što ih ne poslavi i što su se rašte imali roditi, tad si se rodio, rode plemeniti, i više nikada nećeš umrijeti.
Proći će vijekovi smutni i turobni, a tvoj lik će ostat potomstvu da sija. Izbrisat se neće sveti zapis grobni, nema nazad, djeco, Izrael Srbije. Danas će se čete silne postrojiti od Prosveta Svetog do Božjeg prestola. Ustavit će mirno dični kopljanici dočekati još jednog vojnika svjetlosti. Položi pred tobom znamenja prastara, odjeknut će poklič presvetoga cara Miloša, Gavrila, starog Jug Bogdana, sinovanu Zornih, braće Ljubavića. Kosovski će pajak pred tobom pogosti, otvoriti širom zlatna, rajska vrata, mirno vojsko nebeska, evo našeg brata.